Чэ, Светлана биир кэпсэтиибитигэр махтал, сүбат кэпсэттибит, ону-маны ырытан. Махтал. Истибиккитигэр махтал, үчүгэй баайдык ыйыппыккар эмиэ махтал. Дьоҥҥо өссө тугу этиэн этэй совет бу кэмҥэ? Бу кэмҥэ совет диэ. Сүбэ. Кыһалҕалаах дьоннор элбэхтэр дии. Ото основной наар наар этэрим диэн миэнэ маннык бэйэҕит туруккутун бөҕөргөтүҥ диэн. Билимин тугу хайааппын нэдиэлэ аайы баран маны ыраастан да ыраастан биһиги диэбэ хайаатыбыт иһин. Дьиҥинэн туох буолуохтаах киһи бэйэтэ туруга бөҕө буоллаҕына киһи куһаҕаҥҥа сыстыбат. Куруук үөрэ-көтө сылдьыахтаах, чэпчэкитик сылдьыахтаах, ырдыгы ханыахтаах. Туох даҕаны маннык куһаҕаны хаспакка диэбит курдук. Мин чэпчэкитик ыртаххына хайаабат. Дьиҥинэн основной тугу онно. Ону ыраастанным, ону всю жизнь ыраас сылдьабын диэн буолбатах буолар, олоххо ыраас буолар бу. Ону эн бэйэҥ туруккун кытта бэйэҥ хатаан үлэлэһэ үөрэниэхтээххин. Хахаларга ол иһин үчүгэй били этии баар дии. Орто иһиэринэн диэн баар, аһара айманымаҥ диэн. Холуута суох күлүмэҥ иҥин диэн. Биһи былыргы наһаан муударайдар эбиттэр. Ол аата ис турукку маннык дьалкыппак мэнээх буолбакка диэн. Орто иһиэринэн сылдьыахтаах. Аһара да холуута үөрбэккэ, аһара да ытаан-ытаа буолбакка иҥнээбэккэ. Араас буолар буолла. Ону холку буолуохха наада. Толкуйдаан көрүөххэ наада. Тоҕо миэхэ маннык ситуация буолла? Ону маннык буолбут буоллаҕына, ол аата миэхэ бу мантан тахсар туох эрэ иһин биир баар диэн. Ол иһин онтон толкуйдаан таһаарыахха наада бэйэтэ. Хаха дьиҥинэн туох баар, мындыр баай любойаха. Просто маннык кыра бириэмэ наада, толкуйдаан олоро түһүөххэ наада спокойно. Ханна эрэ били ыкса, ыксаан маннык айманан бардаха хыыһа халты бөҕөтүн дьэ оннук оҥороҕун ыксалга. Хас биирдии киһиэхэ күүс баар диэн этиини эн сөбүлэһэҕин да? Сөбүлэһэн бу. Хас биирдии киһиэхэ олох сүдү күүс баар буоллаҕа. Утуйа сытар. Араас талаан, араас кыах бөҕөтө баар буоллаҕа. Онтон кини кыра-кыралаан били маннык аһыллан-аһыллан иһэр. Кини буоллаан айылҕалыын алтыһар, интэриэһинэй дьоннору кытта сылдьар, бэйэтэ баҕарар сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанар, иистэнэр дуу, ыллыыр дуу, айар-тутар өттүгэр сылдьар буоллаҕына кинини онтуката үчүгэй аһыллан-аһыллан иһэр. Онтон сорох дьоннор сөбүлээбэт үлэлэригэр үлэлииллэр дии. Тоҕо диэн кыһалҕаттан үлэлииллэр. Харчы наада диэн. Харчы наада, ипотека, кредит диэн. Ону оннук ипотека эмиэ сыыһа ылбыттар дуу или оннук или эмиэ инник этап жизни нууччалыы эттэххэ. Онтон уларыйыахтаахтар дуу или хайдах хайдах онтон тахсан бэйэлэрин сөбүлүүр дьарыктанан дьарыктанан онон хаччыланан сайдан хайдах оннук тахсыахтарын сөбүй или көрүүлэрэ уларыйыахтаах дуу санаалара уларыйыахтаах дуу Онну булан однозначно барыта маннык биир буолбат ба киһи барытын киэн ситуацията хас биирдии киһи атын-атын буолар. Тоҕо оннукка кэлбитэ, оны хайдах гыныахтааҕа. Хорохторго буоллаҕына били хас эрэ сыл манна үлэлии түс, онтон хайаа диэн. Или хорохторго параллельно кын диэн.